Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain? Aijja afsusor ekkán hóbor. Onora biyán loti ore soddo bo añí zendilla sair hindilla. Yar baade añí video no banai. Kiyólla añí aijja sára din feri accílam. Yar baade yó video no banai. No banai di fura detail zainto sai. Ar fura detail onorar muntu ainto sai. Foila cúrur mazé añí itarar video saidde zin Bangladecor kule farar gai manúic ókkol. Bangladecor media ókkole ki hoór, ki no hoór, ar añárar koumor endilla maincé ki hoór, ar zin añárar koumor zator báiyain ókkol gura gara dahá giyé, itara ki hoór, inore añí sai. Yar baade ar kessú information loi de, DM mazé mustakil asé de endilla maincóttun. Foila cúrur mazé cúru tuloti hoi. Itara Mog bagiye zetunor mazé itarar uore drone loiyóre hamla goríballa aiyér, etunor mazé boat loiyóre aiyér de thaim ibár mazé. Aiyér de rasta yíantu aiyér de ói tákile, mani, Arusur Montu fore, Bilashoddiyar ontu aile. Te ehón ya itara entu Naisadongor entu laimme, baade zaiyóre Konsibongor hálor entu laimme, baade Kumurhalir entu laimme, baade Silhalir entu laimme, sairó háttu laimme Mog bagi. Lamiyóre aiyér de ere, ek side or mazé Arusu asé, Arusuye bilkul zane, ar information hítara hoiyó fare. Yar baade hítara aste gorí side ói giyói, tara zaga ba zaga lori giyói. Loriyóre baade ela foila cúrur mazé hamla goijjé de, Islami Mahazor camp or mazé hamla goijjé. Yar baade drone ókkol uraiyé, hamla goríyóre saádde Mog bagi beci aiyér endilla mazé. Tara beci fuain ókkol mani endilla loss óiye, ar ettúno beci fuain loss óiye. Te ehón ítara ziín loss óiye, ítara nize baze hoódde, kintu fuain ókkol aiccé de nini, eggúa fuaye hoódde tin zon endilla hóti óiye de endilla dahá giyé, ar eggúa fuaye hoódde mani sát zon mani ki óiye, hóti óiye. Ar ekkán, ar eggúa báiyottú ekkán news fúinni de, hóbor fúinni de, 90 zon mani hóti óiye, yían hoitó sar. Yar baade yó 90 zon hóti óiye né no, yían aijjó honó fura detail or sáte hoi no fari. Ar endilla zaga ba zaga mazé Facebook page or mazé video tuli de dekí de 90 zon hóti óiye endilla hoór. Yar baade ARSA r fuain ó endilla hóti, eggúa dó hóti no óiye, ar eggúa fuattún, ARSA r fuattún guli laiggé, hoi bera ane de endilla dahá giyé. Te yían dekíyóre beci afsus goijjí, ar beci sinta goijjí, ar beci taralla dua gorí. Hás gorí zedún báiyain perecanir mazé accíl inolla. Te ehón eggúa fuare héçe dekílam de, siyol loiyóre bainná, biri tiri diya, hóde añáre ARA banaiyé de, endilla hoór. Bilashoddiyar mazé. Yíano dahá giyé, yíano dekílam. Te ehón ítara manúic hodún dóra háiye, yían hoitó sar de ói tákile, 29 zon ARA r manúic dóra háiye, Bangladecor sorkare dóri félaiye, 18 zon Islami Mahazor manúic dóra háiye, ARSA r manúic tin zon dóra háiye, ARSU r manúic dui zon dóra háiye. Fura detail yían na, 50 zon tokriban dóra háiye. Tarare baásot goríyóre loi zadde, endilla tarare buá goráiyóre hotá fusár gorédde, ín fura detail dekkí. Yar age honódin Mog bagi ókkol aile ítarare éilla gorí dóijje de nái. Aró cúndor goríyóre jaáñs taáñs loiyóre bará diyé de asé, but tut loiyóre, gari tari mazé goríyóre. Ehón ítarare Bangladecor public or demand óilde, Bangladecor public or hotá óilde, koum ibáre, zat ibáre chance no diyó, zat ibáye zodi chance fán óile matár uore kút maribó, en goró. Te baade ítara eçé átiyar loiyóre asá zaba gorédde, ín goittó no diyó, en hoi sorkar to demand gorér, ar beci maincé hortal gorér. Ar maincé maincé hoódde fúnilam de, here video mazé abas aiyér de, fattór marer de. Wallahi gorí modde fattór marer de. Afsus goró báiyain. Tuáñra Bangladecor border or manúic inore ki táijjo de tuáñra? Bangladecor manúic in sókore ehón ehón uldha fili fare. Ehón ehón tará sókore forda firi firi fare. Endilla. Ítara ek lombor mazé WI códori gorí no farer, tablet códori gorí no farer, Mog bagilla soru saman loi zaiyóre business gorí tarár beçi fuain fali no farer. Yíanottún tarattún muckil ói giyói Bangladecor maincóttún. Házar házar maincé Mog bagi loiyóre business gorédde asé border elakar maincé. Ebbe hédin uggúa video dekílam de, ere añí short video banaiyóre tullílam. Bangladecor BDR e hodún mal saman loi zadde dóra háiye ar tel tul. Ínolla beggúne BDR loi maramari der. BDR ore gail der. BDR ore dola marer. BDR e sulaiyóre hári loi giyói. Hétolla hoódde, ítara honódin Rohingyare kobul no goríbou. Rohingyare honódin ítara accept no goríbou. Rohingya ítara átiyar dóriyóre ham goré de ínore ítara fosón no goré. Ar Mog bagire dafa de yíanor mazé ítara fosón no goré. Kiyólla Mog bagi áte tula, engori mun mariyóre mut zodi WI de, engori ítara lak lak tiañ faba. Buzí faijjó né? Te hétolla asól hotá óilde dura. Te ehón aiyí, átiyar dóijje de báiyain ínor policy, ínor hálot ókkol, ítarar policy kiyólla endilla, ítarar plan kiyólla endilla. Ítarar plan or mazé dahá giyé de, ítarar fuaindóre training no de, ek lombor mazé. Dui lombor mazé gura gara fuain ókkol loi giyé. Tin lombor mazé fuain ín dekíle leça leça sailé hamola maincór dóil. Yar age uggúa 90 zone sokka háil, yá yó ar uggúa sokka háiye, daga háiye. Foilar uggúa yó ARSU ye diyé daga, ibár mazé yó ARSU ye diyé daga. Ahér anjam neeli aibó, onora zani faribá. 90 zon zodi basi asé engole, neille engole, onora fura detail hoi faribá. Añí zeddúr report faiyí, ibá target ibá goijjé de ibár mazé RSO bilkúl sáñt diyóre Mogor goijjé, yián hoitó sar. Añí zeddúr information talac goríyóre neelai faijjí. Kiyá hoilé zodi RSO zodi óre mukabela goittó buli óre aziya mamala yián noóito, ettór noóito. Ar Nobi Seno yó átiyar loiyóre gula sára keéngorí lorai goríbo, tattú gula nái, sóro samana nái. Bangladecór sorkare honó zindigir mazé Nobi Senore átiyaror gula gala iín nodibó. Foila din aní lorai goijjé de átiyaror gula beggún furai giyói. Tui ite lorai hontú goríbo? Lorai goríbar cómot foila cúrur mazé fuaindóre training diya foribó, sóro samana becta foribó, beggúnottún special force ot dóra foribó. Tui ena tui lorai gorí faribá, gura gara fuain hodún loi tui keéngorí lorai goríba? Yián dekíyóre afsus lage, ferecan, nizor nize aziya dinor mazé añára ferecan óiyi. Hás goríyóre. Te tará zodi óre training diyóre fuaindóre banaiyóre, cúndor gorí lorai goittó buli óre tará kamiyab óito. Te training diyóre tará fuaindóre nal no goré, toiyari no goré. Foila yó ebbar héndilla Tumurur gáñthi mazé de ibá mazé daga háiye, sokka háiye, ar ite jane basi ai faijjil, taré dóri felail, Bangladecór mazé raikkil. Ebar mazé yó ítare faille jane basai no rakíbo de yián añára zani, mani zeddúr buzí fari. Kiyá hoilé Mog bagiye 10-20yán drone loiyóre monitor gorér, ar 10-20yán drone loiyóre bom marer, héndilla rocket ókkol marer. Ar hítarattún dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol asé, rocket launcher, héndilla top levelor átiyar ókkol tarattún asé dahá giyé. Ín dekíyóre afsus goijjé nizore nize. Ar Mog bagittún beci takot, beci cókti, Bormar sorkar loi lorai gorí farer hoilé tarattún cókti. Te héndilla cókticáli uggwá power loiyóre tuñí lorai gorór hoilé tuáñttú toiyari gora foribó. Cúñçottú cúñço toiyari gora foribó. Dhoóñr gorí no farer, cúñço óile toiyari gora foribó. Fuain expert gora foribó. Fuaindóre mozbut gora foribó. Fuaindóre sókto gora foribó. Te ibár mazé añí buzí de ARA bilkúl hótom ói zaibo de, héndilla dahá zar, income dahá zar. Kiyá hoilé ARA leader mori giyé, kiyá hoilé ARA hótom no né. Te tolla afsus gorír, añára beggúne dua goríyum, házar óile koumor fua, Mogor fua no, musolmanor fua. Koumolla buli óre jan dibolla giyé, koumolla buli jan di félaiye. Héndilla dói tákile añára beggúne íballa dua goríyum. Kiyá hoilé añáralla buli óre honó uggwá insane duniya yiánor mazé jan dibolla toiyari nái. Añára nizore nize toiyari nái de dahá zar. Te héndilla cómor mazé íbe jan dibolla zat no, yián behétor no né. Etolla acá gorí añára dua goríyum íballa, hás gorí. Añárar Rohingyar ARSA zibá asé, íbar fuain héçe 14 zon accíl. Añárar farar fuain accíl, fuain ín acanakor mazé ítara hári zai faijjé. Mani, ítarar hálot dekíyóre ítara córi zai faijjé, ek lombor. Dui lombor mazé héntu tinná fua dóra háiye, fuain ín, eçé hodún Malaysiar mazé hodún fadda ókkol, foñsa ókkol hodún asé de íne hodún ín, ítarar fuain no. Ó kuñiror fuain ól, ó kuttar fuain ól, Malaysia asó de kuttar fuain ól, tuáñrare hoiddé, WhatsApp group ot asó de ínore. Tuáñra ziín misá hotá hoó, tuáñra sóke deikkó né, fuain íne hondilla hondilla mehénnot goijjé dé, añí sóke deikkí. Fuain íne ARSA lla raitta no gúm zaiyóre, mal no mazé boriyóre, sóro samana boriyóre, úntu bori bazar héçe diya goi de. Buijjó né, Cílhali héçe diya goi de, Naicatong héçe diya goi de, Koncimong héçe diya goi de, nizor janor porwa no goríyóre. Fuain íne mal samana foóñsa de. Te héndilla hodún fuaindóre aziya dóra háiye ar tuáñra ARSA r fuain no ónkor. Ar uggwá fua guli háiye, íba ARSA r fua no ónkor. Íba nize baze hoódde, ar ítara nize baze hoódde íba ARSA r fua, guli háiye de íba. Te tuáñra keéngorí zano Malaysiattú táiyore ARSA r fua no de yián? Tóile zibá guli háibo, zibá duk faibo, zibá théng báñgi zaibo, zibár bum lagibo gaar mazé, íba ARSA r fua no. En né? Íte eto bosór mehénnot goijjé de, ín tóile faní faní ói giyói. Te tolla acá gorí, añárar koumor hodún háiyen, koumor goddar. Biya baár decór mazé aiyóre koum loiyóre goddari gorér, koumor fuainde mehénnot gorér de ínoré kobul no goré. Tuáñra kobul goillé yó laf ki, tuáñra kobul no goillé yó laf ki? Faida ki? Hakikotor mazé ziyán híyan duniyar mazé báci aibó. Acá gorí onora añár hotá buzí faribá. Tuáñra honó duniya yiánor mazé honó beci time no tákiba, ódde shortcut or mazé zaiba goi. Ehón ítara noóile agottú zagói diri. Tuáñra fisottú zaiba. Mogor ítara kamiyabi hásil gorí óre zargói. Ére fuain beci hóti óiye de asé. Kaferor átor mazé, Buddhistor átor mazé, Yakan terrorist, ítarar átor mazé dóra háiye de fuain asé. Te tolla modde. Acá gorí onora buzí faribá. Añára beggúne mili óre ítaralla dua gorí, beci lamba gorí video banaito no sai. Afsus gorí dekíyore, Bangladecór pablikor hálot saiyore. Bangladecór pablike hórtal gorédde. Rohingya koum ibáre ARSA buli hoi, RSO buli hoi, ze hono RSO nam no dórer, mani ARA buli hoó, ARSA nam dóre, Islami Mahazor nam dóre. Inore añára no sai, in eçé no tákok, engori. Tengil óile RSO asé de Bangladecór maincólla faida asé. Te eçé areggwá video ma dekílam de, uggwá RSO r fua dam mari mari óre video ma hotá hoór. Endilla aró RSO r fuain beci asé. Allaye háir gorouk, beggúnolla dua gorí, añára kiyán gorí, duniya yián hono zinghanibor hono no táibo. Ar añárattún takot nai, seffe añára aijja fiça hái diri. Etolla añárar koum beggúne mili óre takot banaibolla kucíc gorí añára. Takot sára kessú no. Tuáñttú bol nai hoilé tuñí kessú gorí no faribá. Añí nizoré nize fottín video ma dawa gorí, Mog bagile no faribó de yián añí nize hoi fari. Añárar koumor oinno YouTuber ókkole onoráre hotá no hoibo. Yar bade añí onoráre zanai. Te eddur. Ó ar kessú añárar koumor media ókkole hoddúr fúinnon de. Nobi Sonore dhahait dhaker. Nobi Sonore Endilla bout dóilla elzam ókkol dede dahá zar. Hoile ebbar endilla goijjil, iya ebbar gorédde dahá zar. Etolla afsus gorí, añí gura koumor fuain, zedún koum asé, añárar zat asé, inor añárar fuain zodi ori, añárar báiyain zodi honókkan óiyon hoile añáttu sinta dóri zagói. Ki ARSAr fua ók, ki RSOr fua ók, ki Nobi Sonor fua ók, ki Islami Mahazor fua ók, dekíle afsus gorí. Aziya dingán eto cúndor nai hálot. Afsus gorí, ferecani óiye nizore nize. Allah beggúnore háir gorouk. Toiyari goríbolla age kucíc goró. Ó, arekkán hotá, midiya ókkole hoódde fuain ín hoódde ettór olfam bani no hoódde átiyar boi faribó na. Fuain ín olfam bande no. Fuain íne tuáñrar nam loiyóre, tuáñrar loiyóre, tuáñrar dec lobo buli hoiyóre, acá goríyóre, mehénnot gorédde, mac 2 mac 3 mac foijjonto eçe haçoni gorédde, etolla ítara leça leça ói giyé. Ítara fona mas di bakka de. Honodin zaillattú dóni uggúa mas kiniyóre no há. Mas loiyóre no há. Mas kinto dóno de ítarare. Yíanor mani ki? Aijja kini loiba, hailla eto loiba, etolla. Etolla tarar hálot ekka mojbur diri. Yían tó hoddin age bout báiyaindóre endilla mobailor mazé tiañ bori dide asé. Aziya bout báiyaindóre kontek goríbolla saiyí, bout báiyaindór telefon bondo de endilla dahá giyé. Eçe fuain 50 zon aiccé de eçe, ebba homa 20 zon fuain de añáre sini. Te ferecani eriya nizore nize. Te acá gorí eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.